وعامر الشعبي والإمام الأوزاعي والإمام سفيان الثوري وغيرهم كثير. Ɓe wi kamɓe ko gootum. Alqur'aana addi konngol neene, kono ko indicatif, ko code. Alqur'aana adda e qawaid, naata e détail gootum, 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 gootum. Fii yo eɓɓe ɗon ko nandi e mun kon fow. Ko Alqur'aana addiri lafdul um, ko tawde kamɓe jaahiliyankooɓe ɓen ko ummu ɓe gollitirayno. Kono nde wonnoo luttuɓe no harmiri, wano no en harmiri non, ko gootum. Zaahiriyankooɓe ɓen, e Imam Ahmad, e Imam Shafi'i fi asahhi qawlayhi, ɓee ɗoo ɓe yaari wonde si tawii naa konngol neene on o addi, ko luttuɓe ɓen o nandini, la yu'addu muzahiran, o kontataake ko waɗɗo zihaar. Huunde jokkaama. So wonaa o inna yo Allah yaafo mo, ɓay ko feƴƴata kon hakkunde makko e ɓeyngu makko gastaa, hakkunde makko e ɓiɗɗo makko debbo, maa hakkunde makko e esiraaɓe makko, maa hakkunde makko e yaaye makko, maa hakkunde makko e neene makko to sooko, ila akhiri. Kamɓe ɓe wi'i, "Alqiyasu la madkhala lahu, la majala lahu fil hududi wal uqubati." Ɓe wi'i fii lette ɗen, kala ka lette woni, haddu, hudud, foccugol, yaggingol, ɗun tabintinirtaake qiyas. Ko si nas ari, awa. Lette na sama kala, wi'ugol jooni taƴen junngo ngon, maa wallinen mo foccen, maa yo ittine haa saabakaari. Ɗin sanction ji, ɗi tabitirta kamɓe ka maɓɓe qiyas. Ɗo hada tafriqu bayna al mutamathilat. Kamɓe ɗon ɗiɗo, zahiriyankooɓe ɓen en jaɓanii ɓe. Parce que kamɓe, al aslu annahum yanfuna al qiyas, la yarawnahu hujjatan. Min al awwal, kamɓe zahiriyankooɓe ɓen ko wi'etee qiyas kon, ɓe alaa haaje muɗum. En jaɓanii ɓe si ɓe yiɗo qiyas wattaake, ɓe watti ka woowi ɗon. Kono Imaamu Shaafi'i e Imaamu Ahmad ɓe gollitira qiyas ko heewi. Si ɓe gollitiri qiyas, ɓe tabintinni masail fiha at-tahrim wa at-tahlil, falimadha la yuthbitunahu fi al-hudud wal kaffarat? Tafriqu bayna al, ani hukmu on ko gooto, ɗum ɗo wi'ugol ɗo no harmi, ɗum ɗo no dagi, e wi'ugol ɗo o foccete, ɗo o foccataake, gooto. Kono waɗi ko ɓuri sellude kon, ko wonde kala mo tawata oo ɗoo sonnaajo no harmi e makko haa pooma kanko gorko on, gasataa ñande goo ka o ƴetta mo. So o wattii ɓeyngu makko e on ɗon, nandinii ɓeyngu makko e on ɗon, haray ko ñaawoore wootere, no waawi si tawi ko yumma makko o wi'i. Ɗoo ko nokku goo ka yeddondiraa. Senngo goo kadi ka yeddondiraa, jooni ko neene on o wi'i, kono naa zahar o wowli. O wi'no jooni, "Anti alayya ka rijli ummi, aw ka ra'si ummi, aw ka sadri ummi, aw ka yadi ummi, aw ka ayni ummi, aw ka fami ummi," ila akhiri. Jooni, wonaa keeci ɗin o wi'i. O wi'i, "Na, mi wattiima koyngal neene, maa junngo neene, maa hoore neene." Yalli ko ñaawoore wootere ƴettata. Woɓɓe goo wi'i, zahiriyankooɓe ɓen e woɓɓe goo ɓe inni non, haray ɗum ɗon kontaaka. Ko bee o adda lafzu arɗo ka Qur'aana o zahar. So addi tun konngol wongol goo, haray o kontataake muzahir, fus, fus jokkaama. Ko selli kon, kala teral ngal o wowli, tawi ngal teral ɗon, ngal, si ngal ittaama e neɗɗo on, muusay mo, haray o kontaama, o nandini. Abu Hanifa kañum no ittintinni tere ɗe tawata ɗen ɗon himo waawi ɗe yi'ude e yumma makko, wano yeeso ngo, wano newe juuɗe ɗen, wano teppe ɗen. O wi'i si ko ɗum ɗon o nandini, haray kontaaka, kono si ko lutti kon, ko selli kon ko fop. Amma ko tawata ɗun no ittee e sonnaajo on hara wuri muusaali mo, wano sukunu ndun, wano peɗaali ɗin. So o wi'i, "Mi wattiima peɗaali yumma an ɗin, maa sukunu ndun." Ene fuqahaa en, ɓe anndi woɓɓe goo, ɓe wowlay haalaaji kuman kuman fayda. Fuqahaa en kadi adda ñaawooje kuman kuman. Ka yaaruɗaa o, a fottay toon e konngol maɓɓe ngol. Ko hey kon, annasu yatala'abuna bil alfaz. Yimɓe fijiray, waɗay sama kala konngol ɗi. Ko ɗum waɗi, fuqahaa en kañum kadi ɗum fof ɓe ɗaɓɓani kamɓe kadi toon ñaawooje. Almisi ko ɗum ɗon haray kontataake zihaar. Ngol konngol jooni ngol ɗuuɗii hakkunde meɗen enen. Mi wattiima huunde kaari, mi wattiima, mi wattiima. Jooni worɓe ɓen no sukkini ɗum ɗon moƴƴi. Ɓe wi'a, "Mi seeriima, mi wattiima kadi neene am. Seeriima, mi wattiima banndiraawo am." Buy jooni ɓe hattantaa to mi seeriima. Ɓe wattay ɗon kadi ɗum ɗon. Ani fii tekitagol ngol, seerugol ɓurɗo nden haa nde anndoo na sama kala hannde kadi. Ko problème. No woodi coɓɓuli pus ɗi ɓe yeddondiri e muuɗum. Jooni, si tawi on tigi seerii sonnaajo, kono naa ɓeyngu makko taw. E misal, min na kun jiwun ɗoo mi okkiima kun. O jiwo an ɗoo mi okkiima mo. O, mi jombataa o. Si mi jombii o, haray mi wattii mo neene an. No waawi. Fii o holla wonde o ɗumantaake. Jooni no yaha aduna tournoya, tournoya haa o jomboya mo. Sonnaajo on inna, "Ene, hiɗa maanditi ñande goo, harno ka mi yaandi ko wonnoɗaa ɗon?" On ɗum. A wi'ino sa jombii lan hara a watti lan yumma ma. Ka. Ahaa, ko goonga ma mi annditi. Haray ko no fawi mo. E konngol jumhur, waɗi zihaar. Wota o yiide makko haa waɗa kaffaara. Woɓɓe goo yaari, zahiriyankooɓe ɓen, woɓɓe goo ɓe yaari ɗum ɗon na zihaar, li anna al lafza, lafza zihaar lam yusadif mahallan, lam yusadif zawjatan, li anna al Qur'an qala min nisaihim. Wa hiya laysat min an-nisa. Ko ɗum ɗon selli, wonde haray o kontataake ko zihaaru o waɗi. Fii kala wiiɓe ko zihaaru ɓen, ko ɓen ɓuri ɗuuɗude. Kono haray wonaa ɓay fewndo ko o wowlata, wonaa ɓeyngu makko. Ɓe yeddondiri kadi jooni, si tawi hara on tigi ko korɗo mum on o inni ɗum. Jooni, miɗo jogii jooni jiwo yette soojo, awa miɗo taarii mo ɗon. O waɗan mi ko mettumi na, mi wattii ma neene am. Yalli non kadi ko zihaar. Ɗo, woɓɓe inni ɓay wona ko zawja, ko sonnaajo mo on tigi humi dewgal hakkunde mum e on sonnaajo ɗon. Oɗo non dewgal humaaka. Ko selli kon ɗo kadi ko zihaar, ko dewgal humaaka kono jeyal ngal no woodi, puisque jeyal milkul yamin aqwa min aqdi nikah. O kontete ko o muzahir, ko ɓe o waɗa kaffaara so yiida e makko. Si tawi on tigi jooni no jogii rewɓe tato, nayo, ƴetta bari ɓe ngara ɓe mari sonna buy. Ɓe waɗa mo ko metti, o ara tawa ɓe piira ma, ɓe ara, o acca dépense, o ara ɓe fof, ɓe nawlindira, ɓe saloo defude. O ara o monanoo ɓe fof, o inna, "On fof mi watti on neene am." Lafzu wahid. "On fof mi watti on neene am." He, Alaaji. Sage ko on no watto on hannde kadi. Mo fokkitani, on wi on watti lan yumma mooɗon. Jooni, habbe taw. Ko kafara jelu fawi mo, si tawi ko rewɓe nayo o mari. Jumhur en wi'i ko kafara gooto fawi mo. Ɗum woni madahibuji ɗi nayi, no fotti e ɗum, Hanafiya, wal Malikiya, wal Shafi'iya, wal Hanabila. Wonde kafara gooto no gayna. Te Mujahid, sinan fa e Qatada e riwaya makko, ɓe wi'i no waɗɗii mo sonnaajo ɓe waɗay kafara. Qatada no filli ɗum e sahaabaajo gooto, Amr ibn As. Amru ibn As o lanndanooma, o inni, ene, mo no mari sonnaaɓe buy, ɓe fop e konngol gooto, o inni, mi wattii on huunde kaari an. Kono fawi mo, o inni, alayhi kaffaratun li kulli imra'atin. Kono, naa ɗum ɗon woni ko selli kon, ko selli kon, maadaama ko konngol gootol o wowli, al kaffarat tatadaakhal. Kaffara gooto so waɗi haray ɓe fof ɓe daganike mo. Kono ɓe foppuno nayo memo hay gooto haa tuma waɗi kaffara o. Sanction totale. Ɗum ko problème non. Hein? Mo hiwaali hunduko mum kon, si ko hendike mo, karan o hettorta. Amma si o noddir ɓe gooto gooto, hajja kaari, na, o wi'a o wattii mo neene makko. Oya, neene kaarijo, na, mi wattii ma huunde kaari. An kadi kaarijo, ɓe fof o lintira ɓe gooto gooto. Ɗo mo bee ko kaffara feere. Ɗon ɓe kafa, ɗa ɓe kafa konngol ngol, ɓa ɓe kafa konngol ngol, kaffara gooto yonay ɓe. E ŋaroyay yeeso, si o wowlii ɗum haa o gayni, wano yimɓe buy waɗirta non. Ɓe nandina haa ɓe gayna, faale fooloya ɓe tun, muraadu ndun, ɓe gunndoo ton, ɓe ɗumannoyo, ɓe regila piiji ɗin hakkunde maɓɓe ton. O yiida e makko, tawa waɗaali kaffara taw. Ko honɗum fawi mo? O nandinii mo, o wi'i o wattii mo neene makko. Woni zamanu on juuti seeɗa, tawi ɓe wulɗindiraama. Awa, o wi'i, "Hee, tewto ko ustaas, ɓe ustaas ɓe wowlata, arii gaa." Ustaas en, ɗon anndi non, men lanndike ɗo, ɓe maaki wara en na e yiidu. Aha, hee, ko hannde tun. Ɓe yiida. Ko honɗum fawi ɓe? Jumhuur en no yaari ko fawi mo fayin ko kafaara gooto, o waɗi bakkaatu, jogi zunuubu, yo tuubo toro Allah yaafuyee. Fawi mo kafaara gooto. Ɗum ɗo woni konngol jumhuur. Woɓɓe goo no wi'i, no fawi mo kafaaraaji ɗiɗi. O waɗa oya kafaara lawjo haa o gayna. Ko o yihiti e makko ɗon kon kadi, ɗum kadi o waɗana ɗum kadi kafaara feere. Kono ngol ɗon konngol ko lo'ungol. Sabu hadis no selli. Wonɗo ka Sunan At-Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad, e defte goɗɗe goo, Salamata ibn Sakhr al-Bayadi ظاهر من امرأته ثم جامعها قبل أن يكفر. فأتى وسأل النبي صلى الله عليه وسلم، قال: "فعلت كذا وكذا." قال: "ما الذي حملك على أن تجامعها قبل أن تكفر؟" قال: "رأيت بياض خلخالها في ضوء القمر، فلم أمالك نفسي، فوقعت عليها." O wi'i, oya, mi waɗi xelxaal, xelxaal ko ko ɓe watta yori ko, ani jawe ɓe watte ɗe ka koyɗe. Mo pari waɗi ɗum ɗon, tawi nandi no mo ñori, concol ngol hewta ɗum, lewru ndun no jalbi, o yi'i ɗum, ɗum lewru ndun no dari e ɗum, no malamalan non. Ye! Kuran on maasi kisan. O wi'i, o wawtaali hoore am. O wi'i, mi wawtaali hoore am fes, mi yani e makko. Laaɗo maaki, "Istaghfirillah wa kaffir." Toro Allah yaafuye, waɗa kaffaara. Woɓɓe no wi'i ko Aws ibnu Saamit wanno ɗum, riwaaya goo wi'i ko gorko. Kono ɓay waɗa toɗɗike Sakhr, Salamata ibnu Sakhr, Allah ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Idan, taw on tigi waɗu few, kono si faale foolii mo o waɗoyi, yo toro Allah yaafuye, waɗa kaffaara on. Woɓɓe seli fes, ɓe inni, jooni ɓay tun o yani e makko. Ado o waɗde kaffaara, jooni kaffaara on boni. Halas, jooni o tuubo toro Allah yaafuye, halas, o watta kaffaara. Konngol haykangol. Ko honno o waɗirta bakkaatu, on ɗon bakkaatu bonna ko farlinoo e hoore makko? La. Telen ɗon ko yowondiri e mun kon no ɗuuɗi, aren e aayeeje ɗen. Ngol konngol neɗɗo fotaangol e tuttude few. No woodi konnguɗi buy ɗi aaden wowlata ɓeyngu makko fii yo mettu mo. Ko o ne'ira mo, mo waawde mo waawi mo, onkana mo, o ñaaɗana mo. Ɗum ɗon fof no toon. Kono wi'ugol ɓen, ko tuma ɓe waɗi wono, ɓe wona lannda ko kala mo, "Ha, min ɗum hanni, tawi mi monike, hey, tawi mi anndaa ko mi woni e gerde, mi inni mo huunde kaari." E, mi huɗori mo. Huɗor, wiɗa hono? Mi huɗor mo do. Mi huɗorɗaa mo honno? Mi sikki dey, fayda, mi sikki mi inni mi watti mo biro an. Ye, ko ɗum wowluɗaa? Ɓay on tigi ko yo nunɗu. Awa, ɓay ko, awa, min kadi ɓay ko mi nunɗu ka ñaawoore, no waɗɗi ma hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindira. Ene, kono mi lanndike woɓɓe goo ɓe ni hara on tigi so ñammini jooni, ƴetti saaku maaro o jonni miskinɓe haray gasi. Ko ɓe lanndo, ɗum ɗon gasata. Ɓe nodda kadi goɗɗo. "Ustaz, mi waɗi huunde kaari haray." Ko haa ɓe etto, haa ɓe heɓoya ɗon goɗɗo, no gasa, ustaz yo yette soojo goo, o waawi wi'a ɓe ɗon, "Ii, haray no gasa." Si tawi on ƴetti saaku maaro on sennditani. Oo ɗoo, Aws ibnu Samit, ɓay o maaki, "Amara fes, ii, mara. Ɗa waawi hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindiraaɗi?" Hee, mi Nelaaɗo, min, mi waawataa ɗum. Parce que ko ɗum defimmi ɗum ɗoo. Nelaaɗo maaki, "A, hiɗa mari ko ñamminira miskinɓe 60?" O wi'i, "O mara." On riwaaya ɗon ko non ka qissa Aws ibnu Samit. Qissa Salamata ibnu Sakhr al-Bayadi, kanko men o heɓuno non ko qissaaji ɗiɗi. Woɓɓe no sikka ko qissa gooto, kono qissaaji ɗiɗi. Ko on non kadi o ar, ɓen so o, ɓay o wolni Laaɗo, o wi, Laaɗo maaki ɗa mari daande ko rinɗina, o, ani, fa daraba safhata unuqihi, tappi ɗo ni sinaande daande ɗo mi mara. Laaɗo maaki, "Ah, ɗa waawi hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindira?" O wi, "Eh, Nelaaɗo, ko honɗum defimmi ɗum ɗo? Mi waawataa, mi waawataa muññaade mo few." Laaɗo maaki, "A waawi ñamminde miskinɓe 60?" O wi, "Sina hara a walliran sabu enɗan wonɗan hakkunde men ɗan." Nelaaɗo jonni mo ko o ñammina. Kono batti ɗum wanno haa annduɗen ko honɗum woni ñaawoore muuɗum. Kono laa yu'tabaru talaqan, kontataake ko accitande. No ke ɗum ɗo laaɓi bus, ko innde Allaahu on woni ko fuɗɗorɗen cortewol ngol ɗo, jogirɗi sifaaji ɗiɗi, Arrahmaani, fuɗɗorgol huunde fof innde Allah no moƴƴi, sabu o hadiis fi kalana o selluɗo, "Kullu amrin dhi balin lam yubda bi dhikrillahi aw bi bismillahi fa huwa abtar." Mo jogii riwaayaaji ɗiɗi, ani karamokooɓe inni fii kala riwaaya bee si waɗaama feere haray no lo'i, kono si piitindiraama haray yonii molon. Ɗen anndi ɗum ɗo no ari e fuɗɗoode corteeji ɗin fof, sina Suratul Bagara. Yalli ko aaya, kana aaya. En janngino yerdindiral ngal wongal hakkunde karamokooɓe ɓen. Imaamu Shaafi'i no weddi wonde kala ka winndaa ko aaya non. Qad sami Allahu, gomɗii Allaahu on nani. Qad bi iskaani daali, ko oɗo woni qira'atul jumhur. No woodi qira'a min qira'ati shadha, qad sami Allahu, qad sami Allahu, bi idghami daali fi siin. Ɓay makhraj majji on no ɓattondiri. Karfeeje hay si naa ɗe gootum, si tawii ka ɗe yaltata ɗon no ɓattondiri, wonde hiɗe waɗ e gootum ɗe naadindire. Ko qira Abdullah ibn Mas'ud e woɓɓe goo. Qad sami Allahu, gomɗii Allaahu on nani, mo jenti, o nani. Haadihi sifa, isbaatu as-sam'i lillahi subhanahu wa ta'ala, lam yazal wa lan yazala sami'an. Allahu subhanahu wa ta'ala ko o nanayɗo. Kanko nanugol makko ngol, ɗun ɗon ko sifa mo wonduɗo e makko, wonaa wonde o nanay, wonde o nanataa. Alaa kadi ka fuɗɗi, alaa ka hatti. Ɗiɗo ko sifat dhatiya. Ɗun ɗo hay Asha'ira en no tabintini ɗiɗo. Sifatu dhatiya, wano nanugol, yi'ugol, gandal, ngurndan, ɗun ɗon ko sifatu dhatiya, hiɓe tabintini ɗun ɗon. Wondi Allahu nani, qawla allati, konngol o sonnaajo, ɗun ko Khawlatu bintu Tha'laba, on mo tawata tujaadiluka no yiltindira e ma konnguɗi, no ruttinno e ma konnguɗi. Ay, hiya turaji'uka fi qawlika. Taqul, summa hiya ta'tari, taqul, "Limadha kadha, limadha kadha, wa ana kadha, wa ana kadha." Imo jenti, Allah no jenti konngol on. Ko on non o woni ruttinude e ma an Nelaaɗo, fi zawjiha, fi moodi makko. Moodi makko Aws ibnu As-Samit, wiiɗo wattii mo neene mum, wattii mo keeci neene mum. Wa tashtaki ila Allah, himo wullitoo ka Allah. Wonno e, "Allahumma inni ashku ilayka wihdati wa wahshati wa faqdi ba'li wa kadha wa kadha." Himo wullitoo ka Allah wonde si tawii o kanko e moodi makko ɗo ɓe seedi, ko honno o watta? Jooni o woni yummiraawo ko koro gooto faalaaka, jiidike haa reedu honki. Imo wullitoo ka ma, ya ɗaɓɓan mo solution. Himo yewtida e ma fii yo ɗaɓɓu solution, mo wuyilto, wullitoo kadi ka Allah. Wallahu, Allah, yasma'u, himo jenti, himo nana, tahawurakuma, yewtereeji mon hakkunde mooɗon. Hiwaar, tahawara, ko yewtudugol, oya yewta, oya yewta, mo ɓe jonna idée. Muhawara. Himo jenti ko on non yewtude kon, mo be, an ko wowluɗaa kon, ko jaabiɗaa mo kon, himo jenti, ko o lanndi maa kon, himo jenti. Ko waɗi non, inna Allaha, tabiti wonde Allah, sami'un, ko o nanoowo, basirun, ko o yi'oowo. E Asha'ira en ɓe firira sami'un, mawɓe men ɓen ko ɗum ɓe ƴettuno, ɓe no sami'un, ko o nanoowo ko aldaa e noppi, basirun, ko o yi'oowo ko aldaa e gite. Hombo o wi'i ma ko o nanoowo? Ko honɗum naati ma, ko honɗum ko o nanirta kon? Tawi jooni a wonaa noppi o nanirta, ko honɗum o nanirta? Wi'i mo ko o nanoowo, ko o yi'oowo fanka. Kono ko honɗum o nanirta, an a anndaa ɗum. Walla anndaaka kadi a anndaa. Alladhina, ɓen, yudhahiruna, ɓe no nandina. Mudhahara, aslan, dhahara ko feññingol, ko yaltintingol. Ko ɗo itta al-mudaharat, manifestation. Ana udhiru, udhahir. No firta kadi al-mudhahir, yani munasir wa mu'adid, walloowo, tambitotooɗo, apiyoowo, ɗum kadi no wiyee ko mudhahir. Kono ko faandaa ɗoo, ko wi'ooɓe watti ɓeyngu muuɗum keeci maa ɓaawo neene mum. Ɓee ɗoo, minkum e mooɗon onon. Ɗoo ko homɓe faandaa? Ko julɓe ɓen. Yarli ظهار الكافر يعتبر ظهارا. إذا كان الكافر غير ذمي، هذا بالاتفاق لا يعتبر ظهاره ظهارا. Keefeero mo tawata na aadodaaɗo fes, wona ahlul kitaabi, on ɗon ko wi'ata watti ɓeyngu muɗum, neene muɗum, ɓe ɗum ɗon kontataake hay huunde. Yeddudal ngal ka ari ko si tawi ko ahlul kitaabi. Ahlu dhimma, si goɗɗo e maɓɓe inni watti ɓeyngu muɗum keeci neene mum, maa ɓaawo neene muɗum, kontete ka kontataake. Ɗon no yeddondiraa, ko ɓuri sellude kon kontataake. Hum la yukhatabuna bi furu'il islam, innama yukhatabuna bi dukhuli fil islam. Ɓe no nandina rewɓe muɗum e ɓe, e harmuɓe e muɗum, min nisaa'ihim, immorde e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ɗo yaltini debbo janano. Ɓee ɗoo, maa hunna, ɓen ɓe ɓe nandini ɗon, Rewɓe maɓɓe ɓen, ɓe wonaali ummahatihim, neene maɓɓe dey. Ko ɓe watti ɗon kon, ɗum wonata. Oo ɗoo ma hunna ummahatihim, kon ɗoo woni qira'atul jumhuri ala lughati al-Hijaz. Amma lughat Tamim, ko ma hunna ummahatuhum. Kamɓe on ma la ta'malu amala laysa. Inda al-Hijaz, hadhihi al-ma ta'malu amala laysa. Wa kadhalika la nafiya lil jins ta'malu amala laysa. Wa alayhi al-qira'a, ma hadha basharan. In hadha illa malakun karim. Ma hadha basharan. Wa inda Tamim, ma hadha basharun. Kono ko lughatul Hijaz afsa min lughati Tamim. Ɓe wonaali de ummahatihim, neeniraaɓe maɓɓe. Konngol ko on tigi innata, "Mi harmini." Ɗon harminta. Na an harminta, na an daginta. "Mi watti." Wontata. Na an watta. A taw waɗino. Gasayɗo wonde neene on wonino neene law. Fin tawɗaa ɗum. Gasayɗo ɓeyngu on woni ɓeyngu. Ko an yehi haa o wonti, o woni ɓeyngu. An ƴamoyi, an torii ɓe okki, waɗɗaa teŋe, waɗɗaa piiji ɗin fow. A waawataa change-ude, ittaa ɗum ɗaa, wattaa ɗum ɗaa. Gasata. Hein? Ɗum waawata wonde. In ummahatuhum, wonaali neene maɓɓe, kamɓe ɓe worɓe wowluɓe ɗum ɗoo, illa allaa'i waladnahum, si wonaa ɓen sonnaaɓe jibinɓe ɓe ɓen. E inna waladuki, a wulduki, e misal, wulduki man damma qadamayki. No, ko misal ɓooyɗo, ɓe inna wulduki man damma qadamayki. Ko woni ɓiɗɗo ma, yani ko mo ƴiiƴam muɗum, ƴiiƴam ma yalti nde o jibinte moddi koyɗe ma ɗen. Ko non ɓe innata, yani, fii hollugol wonde wiigol tun, "Kaari ko ɓiɗɗo an." Ɗum gasataa. Idan, ko woni yumma maɓɓe ko jibinɓe ɓe ɓen tigi, tigi, tigi. Ko ɓen ɗon woni neene maɓɓe nani. Ɓe ɓe wi'uɗo ɓe wattii neene, wontataa. Wa innahum, no ɓee ɗoo worɓe wowlooɓe ɗum, la yaquluna, hiɓe wowla dey, munkaran, ko añini, minal qawli, e konngol, wa zuuran, e fenaande kadi. Ko fenaande. Ko ko añini, ko waɗi munkar, li anna shari'ata la tuqirru bi hadha al qawli. Shari'a ñinnaa ɗum fes, wi'ugol wattii ɓeyngu muɗum neene mum. Ko fenaande kadi. Ko feƴƴata hakkunde makko e ɓeyngu makko, ɗum gasataa feƴƴude hakkunde makko e neene makko. Wa inna Allaha, kono tabiti wonde Allah, la afuwun, ko yaafotooɗo, ghafuurun, ko hafranoo kadi. Ko muññotooɗo kanko, on tigi bonna haa o inna, "Ah, gasi, min mi muññike." Walladhina yudhahiruna min nisaa'ihim, ɓee ɓe no nanndina immorde e sonnaaɓe maɓɓe, oo ɗoo yudhahiruna ko qiraa'a goo, gooto e qiraa'aaji e ɗi tati, bal e tati qiraa'atu sab'a mutawatira. Oo ɗoo ko qiraa'atu Aasim, mi sikki e Zirri ibn Hubayshin, ɓe jiti kadi hombo. Kamɓe ko non ɓe yudhahiruna. No woodi qiraa'a goɗɗo goo, yadhaharuna. Yadhaharuna, ɓe waɗa alif hakkunde dha on e ha on, ɓe waɗa tashdid dha. Oo ɗoo qiraa'a, Ibnu Kathir, Kisaa'i, Hamza, ɓe yejjiti ko hombo watte maɓɓe, kamɓe ko non ɓe janngirta. Yadhaharuna bi fathil ya wa tashdidi dha ma'a alifin bayna dha wal ha. Yadhaharuna. Waɗ no janngi ɗon, sikko Yaqub, no janngi ɗon qiraa'a ɓattondirɗo e makko, maana on ko gooto. Yatadhaharuna. Ko non no qiraa'a na sab'iyya. Woɓɓe goo janngi yadhaharuna, yadhaharuna. Kamɓe ɓeɗa ko ɓe serti ko alif on, waggol alif on hakkunde dha on e ha on. Oo ɗoo kadi ko qiraa'a sab'iyya, mi sikki Ibnu Amir, ka ko Abu Amrin, e woɓɓe goo janngini. Non ɗii ɗoo qiraa'aaji tati non, ko ɗi mutawaatira, ko min al-qiraa'ati sab'a, yudhahiruna, yadhaharuna, yadhaharuna. Amma yatadhaharuna ko qira'a ghayr sab'iyya. Ma'ana majji on ko gooto. Seeda ko nandinooɓe min nisa'ihim, immorde e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ɓe nandina e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ɓe sonnaaɓe goo harmuɓe e maɓɓe haa poomaa. Thumma ya'uduna, refti non ɓe yiltito, lima qaalu, ko ɓe wi'i kon. Haray ɗoo ko honɗum? Fa alayhim tahriru raqaba. Fa alayhim on, jaabawol ngol monta sabu nayngol anndo ka siyaq. Oɗo thumma ya'uduna, o harfu ɗoo, ɗoo kadi khilaaf molnaaɗo no hakkunde karamokooɓe ɓen, ko honɗum faandaa ɓe yiltitoo? Ref ɓaawo ɗum non ɓe yiltitoo. Ɓe yiltitoo e ko ɓe wowli kon, konnguɗi jeɗɗi no ɗon. Konngol aranol ngol, maanaa yiltitagol ngol ɗoo, anndi jooni wi'ugol tun jooni watti ɓeyngu muɗum neene mum. Wonaa ngol konngol ɗon, ɗon e ɗon waɗɗinta mo kaffaara. Waawi wowlugol ɗum o fanka o jokka haaju makko. Ko on tun sonnaajo en wonu gaɗa to kanko wona gaanin ga. Problème alaa. Kono ko honde wi'etee yo waɗu kaffaara? Awa ɗoo no jooni a waɗay kaffaara. Ko inda al awda. Jooni no ko honɗum woni awda on ɗoo? Summa ya'uduna. Woɓɓe inni, huwa iradatu al wat'i, ko faalegol yiidugol e sonnaajo, yaha tawa o hannde non, o ŋaañoo ka feɗɗa. Hein? Ɗoo awa haray, awa waɗɗike inne, awa a ŋaañike, a faalaama sonnaajo on ka moƴƴi non. Waɗu kaffaara on addu. Ko ɗoo hara inne awa rinɗin daande, waɗ ɗum ɗoo, waɗ ɗum ɗoo, waɗ ɗum ɗoo. Ɗum ko konngol goo. Woɓɓe inni, summa ya'udun, ko faandaa ɗoo, huwa al wat'u nafsuhu, ko argol haɓɓitoo yana e makko. Ɓay o haɓɓitike o yana e makko ɗoo, inne waɗu kaffaara on. Taw addu kaffaara on jooni, jooni, jooni. Woɓɓe, ɗum ko konngol Imam Malik, wonde ko irat, ko alwat. Woɓɓe inni ko kanji ɗino, ko faalegol fokkitana. Kono non woni ko lolli kon e madhab Imam Malik. Woɓɓe inni, summa ya'uduna, ko faandaa ɗoo, ko faalegol jooni jogitagol mo ɗon. Faalaaka yiidude e makko, faalaaka accutude mo, kono jogitagol mo ɗon ko ɓeyngu, no jonde mo dépense, si nawni naɓay mo ka laptaane, awa si o heɓi haaju ka famille toon jonnay mo ko naɓa ko wallitore, mo jogori mo no ɓeyngu. Si tawi ko nii neeɓi e hoore nde mo heɓi tan mo tawata mo waawno mo accutude, haray awa o faalaama artude. O acte ɗoo ko faale artugol, idan wi'ee mo yo addu kaffaara, on waɗɗike ma kaffaara. Parce que a jogike mo ɗoo balɗe joyi bi wi'ɗaa watti mo neene ma. Jooni non hiya, e waɗiri mo say ko ɓeyngu. On alaa yidde e ndaɗɗudi kono hay gooto anndaa wonaa ɓeyngu ma. A ƴettay mo watta ka oto yaadon, on yaada e haajuuji maɓɓe, on yaada e haajuuji ma. Idan kaffaara on waɗɗike ma. Ɗoo Imaamu Shaafi'i kañum ko ɗum ɗoo wi'i huwal awla. Konnguɗi ɗi ɗuuɗi, konngol sakkitiingol ngol ɗon ko lo'ungol haa feƴƴiti. Ɓe zaahiriyankooɓe, saangaaji goo ɓe yanay e ko tawata no hawni haa feƴƴiti. Kamɓe ɓe inni ko honɗum woni, summa ya'uduna lima qaalu. Ko fillitagol ko wowli kon kadi. Kamɓe ɓe inni, mo wi'i ɓeyngu mum, o watti mo neene makko. Ɗum ɗoo ko munkaru minal qawli wa zuur. Kono fuy waɗɗaaki mo. Ko honde kaffaara waɗɗotoo mo ko so ari o inni laawol ɗimmo, o inni, "E, mi wattiima neene am." O inni, "Ahaa, woni ɗimmo. A arti a wowliti kadi ko wowlunoɗaa kon hanki." Hada ba'id jiddan, jiddan, jiddan. Ba'id kullul bu'di, ngol ɗon konngol no woɗɗiti. Almuhim, si woni woɓɓe no inni, summa ya'uduna, ko argol dakumitoo e makko hara na mbalndi, ara lunnoo mo, ara mowla mo, ara fijira mo. Anta turidul awda, idan hatil kaffara. Ko ɗiɗo konngiri ɓe yewti fii muɗum. Si ɗum ɗon waɗi, bi maana on tigi faalaama wattude mo non jooni ɓeyngu. Imma ko o jogike mo ɗon ko neeɓi. No aada jogorta ɓeyngu muɗum, ko woni ɓe alaa yiɗude ndaɗɗudi. Ɗo yo waɗu kaffaara. Ma o ari, o woni e fijirgol mo ɗumantinno, ɗumantinno. Haa nde hewtoy ton ka haɗa ton, waɗu kaffaara. Itti e sikke kan si tawi o ñorike. Ɓee ɗoo waɗooɓe ɗum ɗoo, haray ko honɗum fawii ɓe? O wi'i, "Fa tahriru raqabati," ay, "fa alayhim tahriru raqaba." No waɗɗii ɓe rinɗingol daande. "Min qabli an yatamassa," kono ko adii ɓe meemondirde, ko adii ɓe heƴude e mbalndi. O waɗay kaffaara on ado yiidugol e sonnaajo on. O addi ɗo ragaba mutlaqa, o wi'i rinɗingol daande. O wi'aali ko julɗo maa wonaa julɗo. Jumhuur en yaari, Imam Malik, Abu Hanifa, ɓe yaari kamɓe wonde Imam Malik, Abu hombo wonde makko, Abu Hanifa ka ko Imam Shafi'i. Mi yejjiti ko hombo tawata ɗon Imam Malik nan. Ɓe yaari wonde wonaa ko bee tawa on mo o rinɗinta kadi tawa ko julɗo. Jooni si mo jogii yette soojo ga mo wonaa julɗo. O wi'i o watti ɓeyngu makko, yumma makko. En wi'i, "He, awa waɗay kaffaara." O wi'i, "Alhamdulillahi, miɗo jogii ɗo yette soojo. Kono non, naa julɗo de, kono foppu no timmi. Ko sagata sa yii mo tun, no yeɗɗi ha. Hay huunde teral, hay huunde alaa ko manke makko. Fuu no timmi. Kono non, wonaa o julɗo de, ko chrétienjo." Ɗo, Imam Malik kañum si ko kanko o inni nono, ɗaɓɓoy goɗɗo goo. Naa oo ɗo. Ɓe waɗi qiyas o mutlaq ɗo e hoore ka ragaba to ka qatl. Ton ko fa tahriru ragabati mu'mina. O waɗi mo qaydu. Ɓe inni al mutlaqu yuhmalu al muqayyad idha ittahadat as sifa wal hukm. Si tawi e muqayyad on. Ko haala juutuka ka inda arbabil usul. Amma won Imaamu Shafi'i, kamɓe ɓe inni non, non. Goɗɗo ɗo, woɓɓe ɗo, almaami ɓe ɗiɗo ɓe inni kamɓe wonaa be on tigi wona, tawa ko julɗo. Si ko Abu Hanifa wi ɗum, mi yejjiti ɗo nan. Nisbatul aqwal laysa amran hayyinan. Woɓɓe inni, on ɗon no yona. Ɓay ɗo Allah subhanahu wa ta'ala wi ko rinɗingol daande. O wi'aali be wona julɗo, maa ko ni o sifori, maa ko ni o sifori. Kono ɓe fottani non yo taw hara ko timmuɗo. Si tawi mo mari ɗon jiyaaɗo kono ko boofo, ɗon gaynata. Maa ko ɗokko, maa ko bunɗo, maa ko taƴa junngoojo, maa ko taƴa koyngaljo, ɗum ɗon gasata. Ko be haray mo selli, raqaba as-salima min kulli al-uyub. Hiɓe addi ɗon kadi ɓe inni jooni. Si mo jogii jooni e feccere jiyaaɓe ɗiɗo, ɗaay mo jeyɗaa feccere, ɗaay mo jeyɗaa feccere. Jooni min miɗo jogii ɗo yette soojo, miɗo kafidi mo e musiɗɗo an goo, ko men ɗiɗo, men kafi on ɗon yette soojo. Lan jogii feccere, mo mari feccere. Min e goɗɗo goo kadi, baaba gooto jo an goo kadi, meɗen kafi kadi goɗɗo goo. Ko men ɗiɗo ɗon kadi, lan mari feccere, mo mari feccere. Est-ce que no sella jooni ka min na jooni feccere, mi rinɗini nde feccere ɗo, mi rinɗini nde feccere ɗo. Jooni, oɗa jooni luttani mo ton feccere, oɗa ka luttani ɗum feccere. Imaamu Shafi'i wi no tagi. Haray gasi nde wonno kaffaara no waawi senndaade. Ko jawdi ittante no waawi senndaade. Ko jumhuur en wi sellata fes, ko be wona daande timmunde. Tis, na kuntunɗa, kuntunɗa. O wi, "Dhalikum", ɗum ɗo, "tu'adhuna bihi", ko ɗum wona ɗon e waajoreede. On waajoraama ɗum ɗo, on hulɓiniraama ɗum ɗo, mo wowlingol konngol ɗo, ko haray ko yo waɗu nde ñaawoore ɗo dey. Wallahu, Allahu on non, bima ta'maluna, ko golloton kon fof, khabir, mo humpiti. Mo anndi koy. E nanndinooɓe haa gayna moltoyo, yaha yiidoya e sonnaajo on, tawa yimɓe en annda. Ɗum waɗi ɗo ko e nder Konaakiri ɗo kadi. rowani, on tigi nandini, awa ɓe inni yo taw sonnaajo on yahi ka mawɓe muɗum, wonoy, wonoy, wonoy. Awa, ɓe wulɗindira. Sonnaajo inni jooni, mi yahay to mi wuppana ɓe, mi danko pay koy koy, lekkol ɗon e ɗum ɗo e ɗum ɗo. O waɗi ɗin ta'alilaatji, o arti. Onoy seeɗa, yette soojo on naɓi haɓɓergol, awa, min jibinana toon boobo ko teddungal mooɗon. On waɗi kafaara on? Wallahi, mi waɗaali kafaara on de. Ɓe noddi mi ɗo, ɓe inni jooni non kono yo ɓe yahu innde boobo on ka, yo ɓe accu ɗon. Ko ɗon anndinimmi. Ko lan si tawi ɓe yahay. Kamɓe futuɓe ɓe inni, pellet o waɗaali kafaara. Himo qirriti o waɗaali kafaara. Sonnaajo on no qirriti o waɗaali kafaara. Kono ɓe jokki ton haaju maɓɓe, haa ɓe inni men ɗo boobo heɓike. Yo men yahu futu. Inni yahe, kono ko ɓii dugula non, ko dugula. Kono ko ɓii halal, ɓii dugula. Allah subhanahu wa ta'ala o wi mo humpiti ko wona e gereede ko. Jooni non, faman lam yajid, mo heɓaali nde daande ɗo. Tawi daande alaa fes. O alaa coggu daande kadi. No waawi taw fenɗo ngo mara yette soojo on, kono mo mari coggu mum, yette sooɓe no yeeye ka daral, yette sooɓe to no woodi. On ti siyay ton o heɓay. Hino yeeye to 50 millions, ti heɓay ɗon suka labaaɗo. Himo mari 50 millions. No waɗɗi mo yo ƴettu ɗin, o yaha o soodoya, o rinɗina. Amma si tawi ko beru pet o mari, so o itti ɗum ɗon, o yahi o soodoyi, o luttita ko o ñaama kanko e ɓeynguure makko nden. Ɗo, Imam Maliki wi haray yo eggu o yaha ka hoorugol. Abu Hanifa inni o ko bee o rinɗina, hay so o luttiray ni. Ko selli kon si tawi alaa fes, haray yo, yani, beru ko o mari kon yonata o soodugol rinɗinteeɗo luttana makko o ñaama kanko e ɓeynguure makko nden, ɗon haray konti o mara. Ɗon haray yo eggu o yaha ka hoorugol. O wi, "Faman lam yajid", mo heɓaali nde daande, "fa siyamu", haray, "fa alayhi siyamu shahrayni mutatabi'ayn", no waɗɗii mo hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindiraaɗi. Ɗum kadi min qabli an yatamassa, ko adii ɓe memondirde. He, ko ɗo non woni muraadu ndun. Ɓay hannde yette sooɓe alaa jooni, mo falji o wi ɗum ɗo, haray ko ɗo, fayda ko ɗo woni fuɗɗoode nden. Ko yo hoor lebbi ɗiɗi jokkindira. Kono buy, inna ɗon gastiri ɗum nan gimmi, fayda hay suuma e kara mi gaynirta, miɗo waɗi ɗum ɗo, miɗo waɗi ɗum ɗa. Ɓe jaɓataa, ɓay hiɓe anndi ɗon goota hono neeɓi. Ɗo won lebbi ɗin si ɓe yiida, haray kanko e hajja ɓe wayrindiri moƴƴi. So tawi noon ko o ñammingol ngol, on tuma ñamminde hannde, alhamdulillahi, nodda ɗo yimɓe 60 maya ka restaurant, yoɓana ɗon 60, ɓe ñaama. Ɗum si ko marɗo moyen, ɗum na problème non. Sa soodi ɗo saaku maaro, hay timmata saaku maaro. Kilo 30. Sa defi ɗum, yimɓe 60 ñaamay ɗum haara. Hay si ko yette bariiɓe. Ɗon a waɗay ɗum hannde, janngo ara, alhamdulillah, an e madan on, ɗon waawi salmondirde. Ay ko ɗon ɓuri raɓɓuɗude. Ko ɗum wasi yimɓe ɓen ko ɗon kaafirta. Kono annda ɗum ɗon na wonɗo wo. Gasata fes. Ko be on tigi hoora. Jooni non e nder ɗin lebbi, ɗin lebbi ɗiɗi, wonaa yo yiide sonnaajo on ni jemma ni ñalorma. No fottana si ɓe yiidi ñalorma, haray ko wanno kon fof boni, compteur on arti e zéro. So hoori balɗe 50, ñande 51 on, o yiida e sonnaajo on ñalorma. Ɗi 50 ɗa fof boni. Wonti kay ko fuɗɗo e zéro. Imaamu Shaafi'i no dagi ka ɓe yiida jemma. Ko ɗon kadi ɗon no hawni e konngol Imaamu Shaafi'i, sellata ka ɓe yiida ni jemma e ni ñalorma, haa o timmina. Ɓay Allah wi, "Min qabli an yatamassa", ko adii ɓe memondirde. Jooni, faman lam yastati, mo taaganaaka ɗum ɗo, anngal taaganegol hoorugol ngol ko gootel e piiji ɗiɗi. Ko imma nayewu, o nawyii, o waawataa hoorde hay suumayee. Ko mo duuɓi 70 e goɗɗum, 80. Hay suumayee ko etu, ko oɗo jarriboraa wi'ugol watti ɓeyngu muɗum yumma mum. Oɗo, o waawataa hoorude. Maa ɗum nawnuɗo nawnaare tanƴinaaka ndikkay few. Wi'aama nde nawnaare ɗo, nde ɗo ko lajal habbi. Ɓee ɗo ɗiɗo, haray Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fa it'amu sittina miskin", ay, "fa alayhi it'amu sittina miskin", haray ko ñammingo miskinɓe 60. Kono mo acci hoorugol ngol, tawa le mo waawunoo, o taƴindorii ɲammingol ngol, yo anndu o waɗaali hay fus. Ko ɲammin ɗon kon ko sadaka, kono ɓeyngu makko daganaaki mo fes, o waɗaali kaffaara wi'aaɗo on. O wi'i, "Dhalika, ɗun ɗoo, ɗee ɲaawooje ɗoo, li tu'minu billahi, ko fii yo gomɗin Alla wa rasuli e Nelaaɗo makko on." Ɗun ɗoo ko fii yo anndo hiyon hooli Allaahu on. Si tawii neɗɗo waɗii ɗun ɗoo, o hoori, haray anndaama moodi oo ɗoo, ani diina makko kan naa diina sama kala. Yimɓe buy ko jogii ko diina awaamu. Fannin no weli, ko masha Allahu. Si hewtoyi, sattoyi tun, ah, non, vraiment, menen men gaynataa ɗun. Ɓe kan no satti no heewi, diina ɓuri sattaa. Menen, ay, ustaas, ɓe no satti feere de, ah, ɓe ko wona e lanndagol, enen ono kadi ko ɗun wiɗon. Haa ɓe hewtoya ton, karamokoojo yetti sojo inna, non, baasi alaa, hey, ɗun. So on warre tun ni huunde kadi haray gasi. On tun, taw ronku tun waɗde hay fus. Eyo, ɓee ɗoo dono janngi. Ɓee ɗoo, enen ɓe konto janngi. Ɓe ko Misra janngi. Anndaa ko ɓe wolta Arabu ko, ko ɓee ɗoo janngi. Ko docteur kaari en, ceerno kaari en, ɓen fus ɓe anndaa. Ko ɗaynugol hoore mum. Wi ko fii yo en anndu, ko fii yo en gomɗin Allaahu e gomɗin Nelaaɗo Alla on ka jaɓangol mo ɲaawooje makko ɗen. Satti wo weli fii wo. Wa tilka hududullahi. Ɗun ɗoo ko keeri Alla ɗin ni. Keeri Alla ɗin ka harmingol e keeri Alla ɗin ka dagingol. Keerol Alla ka harmingol, on tigi wi'ugol wattii ɓeyngu muuɗum yumma mum, o yawtii keerol ngol ɗon, o naatoyi ka harmi ɗon. Yo daro ɗon taw. Keerol dagagol ko waɗugol kaffaara on. O gayni kaffaara on, alhamdulillahi, o yawtoyi keerol ngala kadi. O yahi jooni ka dagii ɗon. Ka Alla siifi ɗon, wota on tigi yawtude. So on tigi yawti ɗon haray no hulɓini. Walil kaafiriina, no woodani heeferɓe ɓen, yedduɓe ɓen, saliiɓe ɓen, adaabun lette aliimun muusuɗe, ɲaawooje Alla ɗen, salotooɓe ina, non, non, menen ɗun, menen ɗun gasata, eɓɓataake ka amen ɗoo, menen men lanndaaki hay gooto. No woodi ɓe tawata ko askintini ɓe ka lislaam, wi'ooɓe ko julɓe. Ɲaawoore wonde ka Alqur'aan, ɓe yettuma, min lanndaaki hay gooto. Min ɗun wattaake ɗoo. Ya subhanallah. Goɗɗo no raɗi ɓiɗɗo mum jiwo, fii jiwo on no buumi. O wi'i o, kanko gorko on, ben jiwo on, o wi'i o maayugol o naata yiite no ɓurani mo yi'ugol jiwo makko on no buumi. No woodi fewndo ɗoo ko ina heɓaali taw lewru, mbii ɗun waɗi. Wallahi. O wi'i o maayugol o naata ka nder yiite, o luttoya ton no ɓurani mo yi'ugol jiwo makko on no buumi. Gerdaama haa ronkama kono mawɗo on jaɓaali taw. Mawɓe aynooɓe na'i anndaa e huunde si wonaa e konnutugol e yilmutugol. Wallahul musta'an. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗa en jaɓanooɓe mo ko o yamiri en kon fow, acca ko o haɗi en kon fow. Awa si tawii waɗata, kono hara wonaali contre. Ko wongo contre ngol ɓuri, contre on ko ɗun ɓuri wonde tanaa on. Kono jooni an, iimaanu maa on hewtaali waɗugol ko Allah yamiri kon, kono tawa si waɗaama hara hiɗa weltori. Kono ɓirata hibbay ɓiraaɗan ɗan, haray ɗun no hawni haa en torki Allah yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin fow. Yo Allahu waɗu en julɓe moƴƴuɓe naataaɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ɗan ɗon jam wela fes. Ɗan ɗon wela. Sam jam no few.